Сывлӑх сунатӑп эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Татьяна Раевская пирӗн паянхи кӑларӑмра. Вӑхӑтлӑха хӳтлӗх тупӗш Шупашкарта ҫухалнӑ е килсӗр йытӑ-кушака тытмалли центр уҫӑлӗ. Пилӗк района пӗр кӗпер Нӑрваш салинчи ҫур ӗмӗр каялла тунӑ кӗпере ҫӗнетеҫҫӗ. Кӳмесен конкурсӗ, кимӗсен тупӑшӑвӗ Олег Газманов концерчӗ Шупашкар хула кунне хатӗрленет. Ҫурла уйӑхӗн 17-мӗшӗнче Пӑрачкав районӗнче чрезвычайлӑ лару-тӑру тесе пӗлтернӗ кунта Африка чумине тупса палӑртнӑ. Ветслужба ӗҫченӗсем халӗ чире малалла сарас мар тесе ҫирӗп йӗрке туса хунӑ. Унти лару-тӑру пирки Улатӑрти ӗҫтешсем ӳкернӗ сюжетра. Африка чуми ҫыншӑн хӑрушӑ мар, вӑл ытларах экономикӑна тӑкак кӳрет. Пӗр чирлӗ чӗрчун тупса палӑртсан хӑрушлӑх зонинчи выльӑхсене тӗп тума тивет. Унсӑрӑн чир сарӑлса республикӑри мӗнпур выльӑха пӗтерӗ. Напольное салинче халӗ карантин, пур ҫӗрте те ятарлӑ постсем. Вӗсем кунтан каякан машинӑсене тӗрӗслеҫҫӗ тата дезинфекцилеҫҫӗ. Вирус ялтан ан тухтӑр тесе ҫапла тума тивет. Паян пӗрремӗш хӑрушлӑх зонинчи, унта Пӑрачкав районӗ кӗрет, мӗнпур сыснана тата сысна какайне пуҫтарса илнӗ. Вӗсене ятарлӑ вырӑнта ҫунтарса ярӗҫ. Ҫынсене какая патшалӑх шучӗпе саплаштараҫҫӗ. Пӗр килограмм какайшӑн 146 тенкӗ, чӗрӗ выльӑхшӑн 102 тенкӗ тӳлеҫҫӗ. Ҫакна йӑлтах документсемпе ҫирӗплетеҫҫӗ. Ветеринари служби халӗ ытти районта пурӑнакансене те сыхӑ пулма чӗнет. Сысна какайне алӑран мар, пасарта е лавккара ҫеҫ туянмалла. Вирус ҫын организмӗшӗн хӑрушӑ мар. Анчах ӑна сарас мар тесен ҫирӗп йӗркене пӑхӑнма тивет. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Тӑвай районӗн ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗ. Нӑрваш салинчи кӗпер юсакансемпе тӗл пулчӗ, Валерий Грачев фермер хуҫалӑхне ҫитрӗ. Район хастарӗсемпе кӑҫалхи ҫур ҫулти социаллӑ пурнӑҫпа экономика аталанӑвне пӗтӗмлетнипе пӗрлех малашнехи тӗллевсене те палӑртрӗҫ. Нӑрваш салинчи кӗпер Соломенка юханшыв урлӑ выртать. Ӑна ҫур ӗмӗр каяллах тунӑ. Кунти каҫӑ тӑвайсемшӗн кӑна мар, ҫывӑхри пилӗк районта пурӑнакансемшӗн те пӗлтерӗшлӗ. Кӗпере юсаса ҫӗнетме бюджетран 92 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ӗҫсене Дорстрой подряд организацие шанса панӑ. Михаил Игнатьев районта инвестици программисем пурнӑҫланни ҫынсен пурнӑҫ пахалӑхне ӳстерме пулӑшнине палӑртрӗ. Кунта тӑрӑшакан строительсемпе сӑмахларӗ. Вӗсем каҫӑна ҫитес ҫул Республика кунӗ тӗлне юсаса ҫӗнетме шантарчӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ ҫавӑн пекех Валерий Грачев фермер хуҫалӑхӗнче пулчӗ. Хуҫалӑх ертӳҫи 2015-мӗш ҫулта патшалӑх пулӑшӑвне илнӗ. Вӑл укҫана ял хуҫалӑх техникине туянма тата ҫӗр пуҫлӑх пӑру витине юсама тӑкакланӑ. Паян Валерий Грачев патӗнче 15 ҫын ӗҫлет. Пӗлтӗр кунта пин ытла тонна сӗт суса илнӗ. Ҫакӑ малтанхи ҫулпа танлаштарсан 10% ытларах. Хуҫалӑхра тӑрӑшакансем пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫӗнӗ техникӑпа усӑ курни ӗҫ тухӑҫлӑхне самай ӳстерет, ҫӑмӑллатать, ҫамрӑксене те ял хуҫалӑх тытӑмне илӗртет. Тӑвай районӗнче кӑҫалхи ҫул тӑватӑ ферма тума пуҫланӑ, ытти районсенче туса пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн пӗтӗм кив фермӑсене ҫитес ҫулсенче пӗтермелле. Ҫӗнӗ фермӑсем ҫӗклесе тата культурӑна лайӑхлатмалла. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесессӗн паянхи куна ял хуҫалӑх продукци лайӑх сутӑнать. Пирӗн фермӑра ӗҫлекенсем те, хирте ӗҫлекенсем те туяҫҫӗ, укҫа-тенкӗ илесси хӑварса пырать. Ҫул-йӗр, ял хуҫалӑх, бюджет ыйтӑвӗсене Тӑвай район пуҫлӑхӗсем ирттернӗ ӗҫлӗ тӗлпулу вӑхӑтӗнче уҫӑмлатрӗҫ. Владимир Ванерке районӑн пӗрлештернӗ бюджечӗн тупӑш пайӗ ӳснине палӑртрӗ. Хамӑрӑн собственный доходсем пӗлтӗрхипе танлаштарсан ҫур ҫул хушшинче 3 миллион ытларах кӗчӗҫ. Эпир ҫак укҫасене ытларах яма тӑрӑшатпӑр. Социаллӑ пулӑшу парас тесе халӑха паян-ыран пирӗн тепӗр фельдшерпа акушер пункчӗ ямалла. Ҫӗнӗ фельдшерпа акушер пункчӗ вӑл Нӳшкассинче пулать. Ҫавӑн пекех эпир икӗ шкула юсаса пӗтертӗмӗр, ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хатӗрлесе ҫитертӗмӗр. Эпир 70 процента яхӑн пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене пухса кӗртрӗмӗр. Валовый сбор пирӗн 18 пинтен иртрӗ. Районта туса кӑларакан промышленноҫ таварӗсене тиесе ӑсатассипе, ҫурт-йӗре хута ярассипе, ял хуҫалӑх продукцине туса илессипе тата инвестици проекчӗсене пурнӑҫлассипе тӑвайсем уйрӑмах палӑрса тӑраҫҫӗ. Автоҫулсем те район социаллӑ пурнӑҫӗпе экономика аталанӑвӗнче паллӑ вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Ҫакна шута илсе Тӑвай район администрацийӗ транспорт инфраструктурине лайӑхлатма тӑрӑшать. Ҫулталӑк вӗҫӗччен ҫеҫ кунта тӑхӑр автоҫула юсаса ҫӗнетме палӑртнӑ. Аслӑ шкулсенче йышӑну комиссийӗсем хӑйсен ӗҫне вӗҫлерӗҫ. Чӑваш патшалӑх университетӗнче палӑртнӑ тӑрӑх, ытти ҫулсемпе танлаштарсан кӑҫал пысӑк паллисем чылай. Иккӗмӗш аслӑ пӗлӳ илес текенсен йышӗ ӳснӗ, вунӑ пине яхӑн заявлени панӑ. Ытларах вӗсем медицина, информатика тата строительство факультечӗсене суйланӑ. Ҫакна ӗҫ вырӑнӗнче хушма пӗлӳ кирлипе ҫыхӑнтараҫҫӗ. Тӳлевсӗр вӗренмелли вырӑнсем те иртнӗ ҫулхипе танлаштарсан ытларах. 1634 ҫамрӑка бюджет шучӗпе йышӑннӑ. Пӗрремӗш курс студенчӗсен йышӗ паллӑ пулин те йышӑну комиссийӗсем малалла ӗҫлеҫҫӗ. Куҫӑмсӑр майпа вӗренме кӗрес текенсенчен заявлени йышӑнаҫҫӗ. Йытӑ-кушак ҫухалсан вӗсене вӑхӑтлӑха усрамалли читлӗхре тупма пулӗ. Авӑн уйӑхӗнче Шупашкарта килсӗр юлнӑ чӗрчунсен ятарлӑ ҫурчӗ уҫӑлать. 46 вырӑн пулӗ унта. Ӗҫе пурнӑҫлама хыснаран 3 миллион тенкӗ уйӑрнӑ ӗнтӗ. Урамри чӗрчунсене кунта ӗҫлекенсем ҫынсем шӑнкӑравласа пӗлтерсен тытса килӗҫ. Килсӗр йытӑ-кушака кунта 5 кун тытӗҫ. Ҫав вӑхӑтра вӗсене ҫынсем илсе кайма пултараҫҫӗ. Вырнаҫтараймасан ҫывӑрттарса яраҫҫӗ. Мӑйкӑч пурри ку килти чӗрчун пулнине ҫирӗплетет. Хуҫине шыраса тупма тӑрӑшӗҫ. Ҫур ҫула яхӑн кунта усрӗҫ. Ҫавӑнпа та йытӑ-кушак тытакансене уҫӑлма тухнӑ чухне мӑй ҫыххи тӑхӑнтартма тата телефон номерӗ е кил адресӗллӗ жетон ҫакма сӗнеҫҫӗ. Паян православи тӗнне ӗненекенсем Турӑ ҫап-ҫутӑ пулнӑ куна паллӑ тӑваҫҫӗ. Халӑхра ӑна панулми сӑпасӗ теҫҫӗ. Ҫак кун пур чиркӳре те сӑваплӑ литурги иртет. Ҫак кун панулмине тата ытти улма-ҫырлана чиркӳре сӑваплани эпир илекен ҫимӗҫ йӑлтах Турӑ пилленипе панӑ пурлӑх пулнине йышӑнни. Турӑ умӗнче тухӑҫшӑн тав тумалла. Малашне сӗтел улма-ҫырлапа пуян пултӑр тесе пил ыйтмалла. Сӑпасра панулмирен тӗрлӗ апат хатӗрлеҫҫӗ, пӗр-пӗрне улма-ҫырлапа хӑналаҫҫӗ. Вӗсене ҫак кун асамлӑ вӑй кӗрет теҫҫӗ. Сӑваплӑ панулмине ҫыртнӑ чухне вӑрттӑн ӗмӗт пирки шутласан вӑл пурнӑҫланатех тенӗ халӑхра. Сӑпас хыҫҫӑн ӑшӑ ҫанталӑк вӗҫленет, ҫуллана ӑсатаҫҫӗ, кӗркунне пуҫланать. Ваттисем сӑнанӑ тӑрӑх паян ӑшӑ пулсан кӑрлач уйӑхӗнче юр сахал пулать. Ҫумӑр ҫусан хӗл ҫав тери юрлӑ. Алӑ ҫине икӗ хутчен шӑна ларсан ҫынна ӑнӑҫу кӗтет теҫҫӗ. Ҫавӑнпа чӗрчунсене, хурт-кӑпшанкӑсене хӑратма юрамасть. Шупашкар-Арена пӑр керменӗ хӑнасене йышӑнать. Республика Пуҫлӑхӗн кубокӗшӗн ирттерекен турнирта Раҫҫейри тӑватӑ команда ӑмӑртать. Хоккеистсен пӗрремӗш тупӑшӑвӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулса курчӗ. Малтан пӑр ҫине тӗп хулари Чебоксары ушкӑнпа Саранскри Мордовия ушкӑн тухрӗҫ. Пӗрремӗш шайбӑна пирӗн хапхана ҫапса кӗртрӗҫ. Чебоксары ушкӑн парӑнмарӗ, хирӗҫ тӑракан командӑна гол кӗртрӗ. Хӗрӳ кӗрешӳре Саранскри Мордовия ушкӑн 5-4 шутпа ҫӗнтерчӗ. Анчах та пӗтӗмлетӳсем тума иртерех-ха, ӑмӑрту вырсарникунччен пырать. Чебоксары ушкӑн тӗп тренерӗ Сергей Нуржанов каланӑ тӑрӑх, ҫамрӑксем хоккей арени ҫинче хӑйсене чӑн-чӑн ӑста спортсменсем пек тытрӗҫ. Ку вӗсемшӗн пӗрремӗш тупӑшу. Йывӑрлӑха пӑхмасӑр хоккеистсем тивӗҫлӗ вылянине палӑртрӗ тренер. 20 ҫул каялла Елена Николаева Олимп вӑййисенче ылтӑн медаль ҫӗнсе илнӗ. Атланта хулинче мӗн пулса иртнине паян Олимп чемпионки Сӗнтӗрвӑрринчи пӗрремӗш лицейра вӗренекенсемпе пӗрле аса илчӗ. 1996 ҫулхи ултӑ уйӑхӗн 29-мӗшӗнче Елена Николаева 10 километр утса ылтӑн медаль ҫӗнсе илнӗ. Ҫак кун мӗнле йывӑр та хумхануллӑ пулнине Олимп резервӗн шкулӗнчи ачасем кӑтартса пачӗҫ. Стадион тавра 5 хутчен ҫаврӑнса Елена хӑйне мӗнле туйнине тата мӗн ҫинчен шутланине каласа кӑтартма тӑрӑшрӗҫ. Эпӗ шӑпах аса илтӗм, кӑҫалхи ҫул ӗнтӗ Лена ҫак Олимпиадӑра ҫӗнтернӗренпе 20 ҫул иртнине. Вара манӑн пуҫра ҫакӑн пек шухӑш ҫуралчӗ. Кӑҫалхи ҫул ҫак пысӑк уява тепӗр хут аса илмелле мар-ши тесе Андрей Кузнецовпа иксӗмӗр пӗрле ларса канашларӑмӑр та Андрея ҫакӑн пек сӗнӳ парса пӑхрӑм. Айтӑр-ха тепӗр хут аса илетпӗр ҫак Лена пирӗн 10 километр дистанцине мӗнле утса тухнине. Вара Андрейпа иксӗмӗр тӳрех ӗнтӗ эпир Акшик ялне карӑмӑр. Ачасем те Елена Николаевна пекех хӑюллӑ та пултаруллӑ пуласшӑн, Олимп вӑййисенче те ҫӗнтересшӗн. Мухтавлӑ ентешӗмӗр кашнишӗн тӗслӗх вырӑнӗнче. Эпир Олимп медальне 20 ҫул калла мӗнле выляса илнине выляса кӑтартрӑмӑр. Елена мӗнле маттур та хастар пулнине кӑтартрӑмӑр. Эпӗ те ҫавӑн пекех маттур та хастар пуласшӑн, малалла та наградӑсемпе медальсем илесшӗн. Пуҫтарӑннӑ хӑнасене валли шӑпӑрлансем концерт те хатӗрленӗ. Ҫак юрӑ сӑмахӗсене кашниех лайӑх пӗлет. Паянхи мероприяти питӗ килӗшрӗ. Чӑнахах та эпир Олимпиада вӑййисенче ларнӑ пекех хамӑра туйрӑмӑр. Кашни куракан тепӗр хут Елена Николаевнӑшӑн савӑнчӗ те, хурланчӗ те. Унӑн ӗҫӗпеле, унӑн ҫитӗнӗвӗсемпе чӑнахах та мухтанма пулать. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Сергей Адушкин. Кӑҫалхи Олимп хыпарӗсем патне куҫар шӑматкун Рио-де-Жанейрора маунтинбайк енӗпе ӑмӑрту иртет. Унта пирӗн ентеш, чӑваш пики, Лондон вӑййисен призерӗ Ирина Калентьева та тупӑшать. Ӑмӑртӑва Мускав вӑхӑчӗпе 18 сехет те 30 минутра пӑхма пултаратӑр. Ҫак канмалли кунсенче Шупашкар хула кунне уявлать. Хӗрлӗ тӳремре, Лакрей вӑрманӗнче, студентсен скверӗнче, бульварсемпе парксенче, стадионсенче юрӑ-ташӑ, спорт мероприятийӗсем пулӗҫ. Уяв программипе тӗплӗнрех Анастасия Алангина паллаштарӗ. Василий Чапаевпа чей ӗҫсе курас тетӗр-и? Эппин, ыран ҫак вырӑна Чапаев скверне 14 сехетре ҫитӗр. Чапай ятлӑ сӗтелҫи вӑййисем, ача-пӑча конкурсӗсем иртӗҫ кунта. Мухтавлӑ ентешӗмӗр патне хула тӑрӑх ҫӳрекен экскурси троллейбусӗпе те ҫитме пулать. Василий Иванович тӑван килне кӑтартӗ, ун пирки каласа та парӗ. Каҫхине вара ҫакӑнтах велочупу иртӗ. Хӑвӑртлӑхпа адреналина юратакансем ыран Шупашкарти юхан шыв портне ҫитме васкӑр. Кунта ҫиччӗмӗш хут автоарена автомобиль куравӗ иртӗ. Унта ҫӗршыври автомобиль центрӗсем ретро-автомобильсенчен пуҫласа хальхи ҫӗнӗ машинӑсем таран тӑратӗҫ. Ыран мар тепӗр кун, вырсарникун 11 сехетре пурне те ак ҫак вырӑна чӗнетӗп. Болидсем, драгонботсем. Илтнӗ эсир ҫакӑн пек кимӗсем ҫинчен? Пӗр сехетре вӗсем 220 километр хӑвӑртлӑхпа ишме пултараҫҫӗ иккен. Шӑпах ҫакна шыв ҫинчи спорт тӗсӗсен фестивалӗнче курма пултаратпӑр та. Уявӑн тӗп лапамӗ, паллах, Хӗрлӗ тӳрем. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе вырсарни ире ирхи зарядкӑран пуҫланӗ. Ӑна ертсе пыма Бразилири Олимп вӑййисенче хутшӑннӑ спорт гимназийӗ Владимир Пулешов килсе ҫитӗ. Хӗрлӗ лапама килсе курайманнисем те ан хурланӑр. Шӑп 17 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗ ҫак вырӑнти мероприятисен трансляцине пуҫлӗ. Хӑнасене Шупашкар ятлӑ ҫӗнӗ хоккей командипе паллаштарӗҫ. Раҫҫей халӑх артисчӗ Олег Газманов хӑйӗн юррисемпе савӑнтарӗ. Уяв кунӗ пысӑк салютпа вӗҫленӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Игорь Зверев. Уяв иртнӗ май шӑматкунпа вырсарникун хӑш-пӗр ҫулсене вӑхӑтлӑха хупма палӑртнӑ. Хула администрацийӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, ыран каҫхи 21 сехет те 30 минутран Петров урамӗнчен пуҫласа Хӗрлӗ лапам таран Ленин проспекчӗпе Карл Маркс урамне хупӗҫ. Ҫак вӑхӑтра водительсене Энгельс, Ярославль урамӗ, Президент бульварӗпе ҫӳреме сӗнеҫҫӗ. Ҫула велосипедистсен колонни иртсе кайнӑ хыҫҫӑн уҫӗҫ. Ҫурла уйӑхӗн 21-мӗшӗнче 15 сехетрен пуҫласа 20 сехетчен Ленин проспекчӗпе, Карл Маркс, Воробьев композиторсен, Ленинград урамӗсемпе электроаппаратчиксен бульварӗпе машинӑсене ҫӳреме чарӗҫ. Ҫак вӑхӑтра водительсене Энгельспа Ярославль урамӗпе, Президент бульварӗпе кайма сӗнеҫҫӗ. 21 сехет те 30 минутран пуҫласа 22 сехет те 30 минутчен Ленинпа Мускав проспекчӗсене, Карл Маркс, Калинина, Константин Иванов, Воробьев композиторсен Ленинград урамӗсене, Президент бульварӗпе Шупашкар кӳлемӗшӗн дамбине Хӗрлӗ лапам таран хупӗҫ. Анчах та ку автобуссемпе троллейбуссене пырса тивмӗ. Ҫак вӑхӑтра водительсен Гагарин, Пирогов, 30-мӗш автоҫулпа Никольский проспекчӗпе ҫӳремелле пулӗ. Хула кунӗнче общество транспорчӗ каҫхи 24 сехетченех ҫӳрӗ. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Канмалли кунсене лайӑх ирттерӗр.